9 майға читіре пір ай артинаң на халды. Ханнығ чаа тоозылғаннаң пеер Илбек Чиңіс кӱні пӱӱл 72-ҷі хатап таныхталар. Ағаа тимненіс прай пірігістерде ӧткін пар сыхты. Хакасиядағы ӱгредіг учреждениелері ветераннарға чыл ибіре хайығ салчалар. Оларнаң тоғазып, чоох алысчалар, иб аразында хайынарға полысчалар. Мындағ оңдайнаң паза аймах чӧрімнер пастыра ӧсчеткен тӧлні постың чирі-суына хынарға, аны аарлирға ӱгретчелер. Мындағох пӧгіннең республикада ӱгренҷілернің 87 пірігізі тӧстел парған. Ол санда «Ирбис», «Эдельвейс» паза Хакас гимназиязында «Матыр». Республикада кадеттернің 45 клазы саналча. Пӱӱл Илбек Чиңіс пайрамында оларның ікізі аралазар. Ирткен чылдағы тоғыс салтары ӱзӱрілді. Республикадағы ӱгретчілернің часхы тынағ тузындағы кибірлігі чыылынды. Пӱӱнгі кӱнде пістің, ниме, президент хоостыра, ниме, наа чолға азылған по Российское движение школьников. Ол саринаң анда азыл парған тоғыс апарылча Юнармия хоостыра. Ол киректер пістің наа нимелер мында парча. И республикада ол хоостыра пістің тоғыс тоже апарылча маңат. Хазнада чиит улусты постың чирі-суына хынарға ӱгретчең ӧнетін программа пар. Хакасиядағы чииттер политиказынҷа департамент ол кӧстегні ӱлгӱ хабазиинаң маңнаныстығ толдыр парча. Аның устағҷызы Татьяна Карташова пу чыылығда постың чахсы опыдынаң ӱлескен. Олған садтарының даа чахсы кӧзідім кӧп. Іҷе-пабаларнаң хада чахсы тоғынчабыс. Ӱр ниместе Чыл пазы иртіргебіс. Олғаннар анда чахсы араласханнар, олғаннарға уғаа хынығ полған, іҷе-пабаларынға чоохтааннар, хайди иртіргебіс Чыл пазын. Кибірліг чыылығның ӧӧн чардығы соонаң ӱгретчілер паза воспитательлер читі аймах секцияда тоғынғаннар. Мында алған піліс оларға ӧсчеткен тӧлні постың чирі-суына аймах оңдайнаң ӱгредерге туза полар.